Ok, nyob zoo. Nej puas nyob zoo thiab? Nyob zoo, yog peb ua Vajtswv tsaug hais tias Vajtswv rov qab coj peb tuaj pe hawm Vajtswv ua ke hnub no dua ib zaug thiab. Kuv tsis paub hais tias nej xav li cas tab sis yus paub Vajtswv mas yus laj laj tos txog hnub pe hawm Vajtswv kawg. Txawm yus mus poob rau lub tsam thawj twg, lub teb chaws twg, lub zej lub zos twg los yus yeej xav nrhiav ib pawg ntseeg nyob hauv lub zos ntawd, xav mus nrog lawv pe hawm Vajtswv, qhuas yus tus Vajtswv, ua Vajtswv tsaug hais tias kuv rov qab muaj hnub no dua. Peb ua Vajtswv tsaug hais tias Vajtswv coj peb rov qab tuaj pe hawm Vajtswv rau hnub no. Hnub no peb yuav txav los rau hauv Vajtswv txoj lus ces kuv tso lub ntsiab hais tias puas muaj Vajtswv. Ua tsaug rau cov lus pov thawj uas phauj Ntxoov Lag los tham txog Vajtswv cawm nws niam nws txiv. Ces kuv npaj hnub no los mus dhos rau nws cov lus pov thawj tib si li thiab. Vajtswv yeej muaj hom phiaj los yog ua cas, Vajtswv yeej tham ntxhi rau kuv los cas kuv pheej cia li npaj tau los mus haum rau Vajtswv txoj lus los cov lus pov thawj hnub no thiab. Peb yuav txav los rau hauv Vajtswv txoj lus tias puas muaj Vajtswv tiag tiag. Muaj ntau zaus peb twb ntseeg Vajtswv txog tav no li lawm, koj thiab kuv wb los yeej nyob tav no rau ntawm Vajtswv, tiam sis muaj qee tsam yus pheej rov qab ua nug Vajtswv tias, ab Vajtswv, puas muaj koj tiag tiag ne? Puas yuav muaj koj los tsis muaj tiag tiag li es tuag es tag lawm tiag tiag los tuag es tawm plaws lub qhov rooj tuag ntawd, qhib plho lub qhov rooj ciaj es mus kiag rau lub qhov rooj tuag ntawd, koj nyob ntawd los yog pawv koj li lawm los yog dag xwb yuav cia li lwj mus ua av li lawm? Puas muaj koj tiag tiag li lauj? Muaj qee tsam tsis yog nej tsis yog kuv li, yus txawj tag kev cia siab, yus txawj tag yus txoj kev vam khom rau Vajtswv. Muaj ntau zaus yus thov thov Vajtswv rau yus, yus tus kheej los yus txawj tag kev cia siab. Muaj ntau zaus yus muab yus lub neej tso tag nrho rau Vajtswv li ntag tias, kuv lub neej mas kuv tso plhuav rau Vajtswv, kuv ntseeg koj hais tias koj tso plhuav koj lub neej rau Vajtswv ib yam. Tab sis txog thaum kawg yog muaj Vajtswv tiag tiag, ab peb yuav tsis zoo li no na. Yog muaj Vajtswv no, ab Vajtswv puas muaj koj tiag tiag ne? Cas peb pheej zoo li no, cas kuv pheej zoo li no, cas wb pheej zoo li no ne? Puas muaj koj tiag tiag? Peb txav los rau hauv Vajtswv txoj lus, peb los kawm txog hais tias puas muaj Vajtswv txoj lus, hauv Vajtswv txoj lus ne, qhov twg qhia hais tias muaj Vajtswv tiag tiag, tsis yog dag, muaj ntuj ceeb tsheej tiag tiag, thiab muaj dab teb tiag tiag, tsis yog dag. Es peb yuav tsum rau siab ntseeg Vajtswv. Vajtswv txoj lus puag ta peb twb nyeem ua lus Askiv nyob hauv phau ntawv Lukas tshooj 16 no, peb saib nws nqe 30 thiab 31 lawm. Tab sis kuv coj peb rov qab nyeem ib lwm ntxiv ua lus Hmoob es peb mam txav los rau hauv Vajtswv txoj lus, peb mam txav mus rau ib theem zuj zus peb thiaj to taub. Nws hais li no, nws hais tias, tus nplua nuj teb hais tias, txiv Anplahas, tej ntawd tsis pab lawv pes tsawg, yuav tsum yog ib tug uas tuag lawm sawv rov mus qhia rau lawv, lawv thiaj li yuav tso lawv tej kev txhaum tseg. Tiam sis Anplahas hais tias, yog lawv tsis mloog Mauxes thiab cov neeg uas cev Vajtswv lus tej lus qhia, ces txawm yog ib tug uas twb tuag lawm sawv rov mus qhia rau lawv los lawv yeej tsis ntseeg. Peb thov Vajtswv tso. Peb tus Vajtswv, ua tsaug rau koj txoj koob hmoov zoo uas koj coj peb rov qab tuaj pe hawm koj. Peb yuav nyob rau koj txoj lus no es kuv thov ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Amees. Yog peb saib Vajtswv txoj lus mas nej mus nyeem rau paub saum toj los mas yuav piav, Tswv Yexus yuav piav ntxaws tshaj qhov no. Tswv Yexus piav txog hais tias muaj ob tug yawg nyob hauv lub ntiaj teb no. Cov lus no yog Tswv Yexus hais os. Muaj ob tug yawg nyob hauv lub ntiaj teb no, muaj ib tug yog neeg nplua nuj, ib tug yog neeg txom nyem. Mas tus uas txom nyem ntawd nws yeej txom txom nyem kawg. Muaj ntau zaus mas tus txom nyem ntawd tseem mus zaum ntawm tus nplua nuj tej qab vaj tsib taug. Yog lawv noj zaub noj mov tsis tag, lawv ua txeej rau hauv pem teb, es lawv muab lub cib laug los cheb rau ntawm lub cib laug, lawv nqa mus ntov rau qab tsib taug. Ces tus yawm txom txom nyem nws mus xawb seb puas tseem tshuav qee qhov uas zoo noj es mus noj. Thaum tus yawm txom txom nyem mus xawb tej nyuag ntawd los tus yawm nplua nuj ntawd muaj ib pab nyuag dev mas thaum tus yawm nplua nuj ntov tej nyuag khib nyiab uas noj tsis tag rau nraum zoov ntawd, Mas tus yawm txom txom nyem nrov voog mus xawb, cov nyuag dev nrov voog los xawb thiab, mas sib txeeb noj tej nyuag zoo li ntawd. Tab sis tus niag txom txom nyem ntawd nws txom txom nyem tiag, tab sis nws ntseeg Vajtswv. Nws ntseeg hais tias muaj Vajtswv. Thaum peb ncaim lub ntiaj teb no, thaum yus ncaim lub ntiaj teb no mus lawm, mas yuav muaj ib lub ntuj tshiab rau sab ntsuj plig, yuav muaj ib lub ntuj tshiab rau peb mus nyob rau lub ntuj uas peb ncaim hauv lub ntiaj teb no mus. Ho tus yawm nplua nuj mas tus yawm nplua nuj tsis ntseeg hais tias muaj Vajtswv. Tus yawm nplua nuj hais tias peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, yus yuav muaj noj muaj haus, yus ob txhais tes na, yus yuav txwm txiaj yus tus kheej na, yus yuav muaj hmoo los yog yus niam yus txiv tseg koob hmoov rau yus na. Mas qhov uas kuv muaj noj muaj haus li no, qhov uas kuv lub neej ntsa iab li no, qhov kuv vam meej ntxhias li no, qhov kuv yog nom yog tswv li no, kuv txoj kev txawj ntse na, kuv txoj kev vam meej na, kuv txoj kev thoob tsib to nrog cawm kuv na, ntawm Vajtswv tsis muaj na. Yog peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, leej twg tuag ces tag lawm xwb na. Tuag ces tag lawm xwb. Yuav ua neej txwm txiaj niam no ntag, yuav muaj noj muaj haus tiam no ntag, yuav nrog luag ua nom ua tswv ziag no ntag xwb. Thaum yus muaj hnub nyoog yus laus yus ncaim ntiaj teb ces tag lawm xwb. Tab sis tus txom txom nyem mas nws niaj hnub xav hais tias muaj xwb xwb li, yog tsis muaj Vajtswv mas yeej peb los ua neej yeej tsis muaj tus txom nyem, tus ntsoj tus ntsuag, tus kob huam, tus nplua nuj, thiab yuav tsis muaj txoj sia. Kuv muaj txoj sia nyob, ib hnub kuv cev nqaij daim tawv laus zuj zus li no, mas txhais tau hais tias kuv yuav khwb rwg ib hnub, kuv yuav ncaim lub ntiaj teb ib hnub. Thaum kuv ncaim lub ntiaj teb lawm, kuv qhib lub qhov rooj ntiaj teb lawm, mas kuv yuav mus rau lub ntiaj teb tshiab ntawd, lub ntawd yuav tsum muaj Vajtswv xwb. Thaum kuv saib lub ntiaj teb no, kuv ntseeg tias muaj Vajtswv xwb. Tus txom txom nyem ntawd mas nws ntseeg tias muaj Vajtswv ntag. Thaum nkawd ob leeg sib tw ntseeg thiab tsis ntseeg no, nyob mas Vajtswv txoj lus tias muaj ib hnub ces tus txom txom nyem tuag. Tus txom txom nyem tuag lawm ces Vajtswv cov tub txib saum ntuj los tos tus txom txom nyem uas yog Laxalaus ntawd mus nyob rau saum Vajtswv qhov chaw tau zoo, mus nyob rau ntawm qhov chaw tsis txom nyem. Tsis ntev tom qab mas hais tias tus nplua nuj tuag thiab. Tus nplua nuj tuag mas lawv ua kev cai tshiab, lawv ua kev cai zoo kawg nkaus rau tus nplua nuj, tab sis tus nplua nuj mus poob rau hauv qhov chaw txom nyem. Ces muaj ib hnub, Tswv Yexus hais tias muaj ib hnub ces tus nplua nuj ntawd pom Laxalaus nyob ntawm Anplahas ib sab saum Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Ces tus nplua nuj hais rau Anplahas hais tias, Txiv Anplahas, tus ko twb yog Laxalaus los sav. Kuv paub nws mas, kuv cim tau nws mas, kuv tseem nco thaum peb nyob hauv lub ntiaj teb hauv sab nqaij tawv mas nws niaj hnub tuaj zov ntshav ntawm kuv li. Es zaum no kuv txom nyem kawg, kuv thov koj hais rau Laxalaus kom nws muab nws tus nyuag ntiv tes no mus tub ib teev dej coj los pov rau hauv kuv tus nplaig seb puas ib nyuag laj rau kuv tus kheej, kuv txom nyem heev li os. Mas Anplahas hais rau tus nplua nuj tias, Me tub, koj puas nco thaum ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, koj yog ib tug neeg muaj noj muaj haus, noj seem noj so li, noj ntov pov tseg li ntag, noj pov phu pha lais rau ub rau no. Laxalaus txom nyem niaj hnub tuaj zov ntshav ntawm koj, niaj hnub tuaj txeeb noj txeeb haus ntawm koj, nrog koj tej dev ua ke noj li. Nws txom txom nyem tab sis nws ntseeg Vajtswv, hnub no nws ho tau zoo, hnub no koj ho txom nyem os. Peb pab tsis tau koj thiab ntawm koj thiab ntawm peb no mas muaj ib tug kwj tob tob ke lawm, cov tim no yuav los rau ntawm koj los tsis tau, cov hauv nej kom yuav los tuaj rau ntawm peb los tsis tau. Yexus hais li ntawd, hais tias Anplahas hais li ntawd rau tus nplua nuj. Ces thaum no tus nplua nuj thiaj hais li no rau Anplahas hais tias, Yog li, ces kuv thov koj hais kom Laxalaus rov qab mus hauv ntiaj teb, rov qab mus saum yaj ceeb es kuv tshuav tsib tug kwv tij, lawv tsis tau paub Vajtswv, lawv tawv ncauj ib yam li kuv ntag, mus qhia txog kuv thiab qhia txog nws rau lawv, kom lawv ntseeg hais tias muaj Vajtswv tiag tiag, es ib hnub lawv ncaim lub ntiaj teb lawv txhob los hauv no lawm es lawv nyob saum ko. Es Anplahas hais tias, Tsis tau, hauv lub ntiaj teb no twb muaj Vajtswv tej lus uas cov xib hwb qhia, Mauxes tej kev cai uas qhia lawv twb tsis ntseeg, yog ib tug nws tuag cia li sawv mus qhia lawv, lawv haj yam tsis ntseeg os. Tus nplua nuj rov qab hais ntxiv tias, Tsis tau, tsis tau, yuav tsum mus xwb xwb li, yuav tsum yog ib tug uas twb tuag lawm mas thiaj li mus qhia mas lawv thiaj li yuav ntseeg tiag tiag. No, qhov no yog Tswv Yexus hais, tiam sis kuv yuav muab Vajtswv txoj lus los qhia rau peb, txhab txhais peb ntxiv hais tias nim no peb yuav coj li cas. Kuv pom lawv ua ib qho nyuag tas laus nyob rau hauv YouTube txog lawv sib cav txog puas muaj Vajtswv. Mas muaj ib niag mus hais rau tus ntseeg Vajtswv tias, koj puas ntseeg tias muaj Vajtswv? Ua cas koj thiaj ntseeg tias muaj Vajtswv? Ces nws tias kuv ntseeg tias muaj Vajtswv. Yog koj ntseeg tias muaj Vajtswv, koj puas pom Vajtswv? Au, kuv tsis pom Vajtswv. Yog li ces tsis muaj Vajtswv no. Ces tus uas ntawd ho noog tus uas tuaj noog nws txog Vajtswv tias, koj puas ntseeg tias koj muaj hlwb? Ces tus ntawd tias kuv ntseeg tias kuv muaj hlwb. Koj puas pom koj thooj hlwb? Kuv tsis pom kuv thooj hlwb, ces koj tsis muaj hlwb no. Ces lawv muab qhov no coj los sib tham, sib cav ua si txog uas kev ntseeg thiab kev tsis ntseeg li ntawd. Ces muaj ntau ntau zaus peb ua neej hauv lub ntiaj teb no mas peb yeej zoo li ntawd, peb yeej tau taub li ntawd, peb yeej xav hais tias yeej yuav tsum tsis muaj Vajtswv. Yog muaj Vajtswv tiag tiag mas peb yeej yuav tsis zoo li no. Muaj Vajtswv tiag tiag cas kuv yuav txom nyem ua luaj. Tab sis peb kawm ntxiv mus. Nyob hauv Kaulauxais tshooj 2 nqe 12 thiab 13 mas nws hais li no, nws hais tias, thaum nej ua kev cai raus dej, luag twb muab nej faus nrog Yexus Khetos ua ke lawm, thiab Vajtswv twb tsa nej nrog Yexus Khetos sawv rov qab los lawm. Rau qhov nej cia siab rau Vajtswv lub hwj chim uas ua rau Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los. Yav nram ntej nej zoo ib yam li cov neeg uas tuag lawm vim nej ua txhaum, thiab nej yog lwm haiv neeg uas yeej tsis muaj Vajtswv txoj kev cai kav nej. Tiam sis nim no Vajtswv tsa nej nrog Yexus Khetos sawv tau txoj sia. Vajtswv twb zam peb lub txim huv tib si lawm. Mas yog peb saib Vajtswv txoj lus qhov no no ces Vajtswv txoj lus no qhia hais tias thaum peb tsis tau los ua kev cai raus dej, thaum peb tsis tau los yug dua tshiab, mas peb lub neej tseem tsis tau tuag. Tab sis hnub uas peb los ua kev cai raus dej, ces peb muab peb txoj kev txog kev txhaum, peb muab peb lub neej qub coj mus tuag lawm. No xwb Paulus hais os, xwb Paulus sau ntawv tuaj ntuas cov ntseeg li ntawd. Mas peb muab peb lub neej qub uas txawj ua txog ua txhaum, txawj ua phem ua qias, txawj ntshaw ub ntshaw no uas yuav yog kev txog kev txhaum coj mus faus nrog hauv hav dej lawm, mus tuag lawm. Thaum peb sawv hauv hav dej rov qab los ces peb yog tus neeg tshiab, peb lub neej qub twb tuag lawm, peb lub neej tshiab rov qab sawv los lawm no. Ces thaum no mas yog peb mus saib Vajtswv txoj lus, thaum Tswv Yexus tuag es Tswv Yexus sawv rov qab los, Tswv Yexus coj cov thwj tim mus es Tswv Yexus hais rau cov thwj tim hais tias, nim no saum ntuj ceeb tsheej kuv kav tag nrho lawm, nej cia li mus qhia kuv txoj moo zoo es mus coj tib neeg los paub kuv, es yog leej twg los ntseeg kuv, nej yuav tsum muab lawv kev cai raus dej los ntawm Vajtswv Leej Txiv thiab Vajtswv Leej Tub thiab Vajtswv Ntsuj Plig, es cob qhia lawv kom lawv paub ua lawv lub neej li nej lub. Tswv Yexus sam fwm lus tseg li ntawd. Thaum no mas lawv tig, peb rov qab los mus saib txog ntawm tus yawm nplua nuj cov lus. Mas tus nplua nuj mas nws hais tias yuav tsum yog ib tug uas tuag lawm mas mus qhia tus nplua nuj cov kwv tij mas lawv thiaj ntseeg. Nim no peb cov ntseeg Vajtswv, peb tsis pom ib tug twg uas tsis tau ua kev cai raus dej es pheej mus qhia txoj moo zoo. Es thaum luag yuav los ua kev cai raus dej ces koj twb tsis tau ua kev cai raus dej es koj yuav muaj ib tug niag ho yuav raus dej raus dej no ces tsis make sense lawm no. Rau qhov tus ntawd nws kam los tuag nrog Tswv Yexus, nws kam los rau nws lub neej pov tseg nrog Tswv Yexus. Koj twb tsis tau kam es koj yuav ua cas muab tus uas kam nws ua kev cai raus dej? Ces nim no tus uas nws kam muab koj ua kev cai raus dej, tus uas nws kam mus xa txoj moo zoo mus coj tib neeg los paub Vajtswv, tus ntawd lub neej qub yuav tsum tuag, nws lub neej tshiab yuav tsum sawv rov qab los tso, mas nws thiaj ua tau cov dej num no. Ces yog peb mus saib rov qab rau hauv Vajtswv txoj lus mas peb to taub tias nim no peb cov ntseeg Vajtswv uas pheej mus qhia txoj moo zoo rau tus yawm nplua nuj no cov kwv tij na, rau cov uas tsis tau paub Vajtswv na, yog tib co uas xwb Paulus tias tuag lawm mus nkaus nkaus xwb. Peb lub neej qub twb tuag lawm, nim no peb muaj lub neej tshiab, peb yog tus uas twb tuag lawm peb thiaj mus qhia tau txoj moo zoo rau lawv. Peb yog tus uas muab lub neej lim hiam, lub neej huab tsuab ntov pov tseg, tuag faus pov tseg hauv hav dej lawm. Nim no peb muaj lub neej tshiab, peb muaj tus cwj pwm tshiab, peb muaj kev xav tshiab, peb pom Vajtswv tshiab, peb paub txog lub ntuj tom ntej, peb paub txog lub neej pem suab hais tias peb yuav mus rau qhov twg. Cov no yog cov uas mus qhia rau tus nplua nuj cov kwv tij ntag. Es nim no koj thiab kuv peb niaj hnub mus qhia txoj moo zoo rau tus yawm nplua nuj cov kwv tij, yog tib co uas xwb Paulus hais tias cov uas twb tuag lawm xwb, cov ua lub neej li tus tuag lawm xwb, muab lub neej qub faus pov tseg lawm es lub neej tshiab uas muaj los ntawm Tswv Yexus, sawv hauv lub qhov tuag rov qab los li Tswv Yexus, tau txoj sia ib yam li Tswv Yexus, cov no yog cov pheej mus qhia txoj moo zoo xwb. Es Es ib tug uas tuag tsis tau tuag rau sab ntsuj plig, tsis tau tuag rau sab kev txog kev txhaum, tus ntawd mus qhia tsis tau txoj moo zoo. Tus ntawd mus qhia tsis tau lub ntuj ceeb tsheej, tus ntawd mus tham tsis tau rau tus yawm nplua nuj li cov kwv tij. Nim no peb niaj hnub mus qhia tib neeg los paub Vajtswv, peb yog tib co uas ua lub neej peb twb tuag lawm, peb twb tsis ntshaw lub ntiaj teb no lawm, peb tsis xav txog txoj kev lom zem lawm, peb tsis xav txog txoj kev ua nom ua tswv lawm, peb tsis xav txog txoj kev txwm txiaj dab tsi li lawm. Peb muab peb lub neej tuag lawm, peb muaj lub neej tshiab ntawm Tswv Yexus lawm, peb mus qhia txog lub ntuj ceeb tsheej, peb mus qhia txog txoj kev cawm dim, peb yog cov uas tus yawm nplua nuj no hais ntag hais tias, txib cov uas twb tuag lawm mus qhia mas kuv cov kwv tij thiaj paub ne. Txib cov uas twb tuag lawm mus hais mas kuv cov kwv tij thiaj ntseeg na. Ces nim no koj thiab kuv peb yog tib co uas twb tuag rau ntawm Tswv Yexus ntawm kev txog kev txhaum lawm. Nim no peb muaj lub neej tshiab li Tswv Yexus, peb sawv lub qhov tuag rov qab los lawm, peb thiaj li mus qhia txoj moo zoo ntawm sab ntsuj plig no lawm. Peb mus ntawm Vajtswv mus lawm. Tsis tau muaj leej twg tias kuv mus qhia txoj moo zoo los ntawm kuv tus kheej na, kuv mus qhia peb caj ces na, kuv mus qhia dab qhuas na. No, peb mus qhia txog Vajtswv lawm, peb mus tham txog Tswv Yexus lawm. Vim li cas? Cas peb tham tej no, peb tham txog lub ntuj ceeb tsheej lawm, peb tham txog yam uas neeg tsis ntseeg lawm, peb tham txog yam uas neeg tias peb vwm lawm xwb. Yog li no koj thiab kuv peb, thaum peb mus qhia txoj moo zoo rau neeg ntiaj teb, coob tus thiaj cem koj cem kuv thuam peb hais tias cov niag ntseeg Vajtswv vwm, cov niag ntseeg Vajtswv ruam, cov niag lawb dab crazy. Lawv muab peb cem li no los peb yeej lees txais, rau qhov peb tsis to taub peb tus kheej lawm, peb pheej mus li lawm xwb. Txom nyem npaum cas los pheej mus lawm xwb. Lawv twb hais tias qhov no phom sij os, mus yuav raug teeb meem los tom nco twb mus txog ntawd li lawm xwb. Rau qhov peb yog tus neeg tshiab, peb zoo li cov neeg uas twb tuag lawm, es peb twb tsis muaj qab hau dab tsi rau lub ntiaj teb no lawm. Peb mus tham txog lub ntuj ceeb tsheej uas muaj qab hau rau yawm nplua nuj cov kwv tij. Loos tshooj 6 nqe 11 hais tias, ib yam nkaus li ntawd nej yuav tsum nco ntsoov hais tias txoj kev txhaum tsis muaj hwj chim yuam nej lawm, rau qhov nej zoo li cov neeg uas tuag lawm. Nim no nej ua nej lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag, rau qhov nej nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia. Xwb Paulus ntuas cov ntseeg hauv lub nroog Loos ib yam nkaus. Xwb Paulus tias, peb twb tuag lawm os, lub neej tiag tiag ntsuj cev no ces tuag lawm, tab sis qhov peb tseem muaj txoj sia nyob li no yog Vajtswv pub kuv rov qab ciaj, kuv ciaj los ntawm Vajtswv xwb, kuv nyob pub Vajtswv lawm xwb. Thaum xwb Paulus tuaj tua cov ntseeg mas Vajtswv tua xwb Paulus poob nees mas xwb Paulus ciaj rov qab los, xwb Paulus tias kuv twb tuag thaum ntawd lawm, tab sis nim no kuv tseem nyob mas yog lub neej tshiab ntawm Vajtswv lawm xwb. Ces txij thaum ntawd los xwb Paulus mus qhia txoj moo zoo ces xwb Paulus raug nplawm raug cuab raug khi, muab xwb Paulus ntaus tas, hais rau xwb Paulus tias peb muab koj nplawm tas mas peb tso koj mas txhob hais ntxiv lawm na, koj tseem rov qab tham txog lub npe Yexus no tias peb rov qab rau txim koj. Xwb Paulus tias yog nej hais lwm yam txwv kuv mas tau, tab sis nej txwv kom kuv txhob hais txog Yexus mas kuv txwv tsis tau, nej txwv tsis tau kuv lauj, kuv yuav hais kom txog hnub kuv tuag li lauj. Lub neej no kuv yog Vajtswv lub lawm. Es nim no peb cov ntseeg Vajtswv thiaj zoo li ntawd. Hnub no muaj coob tus yeej txwv koj hais tias nej txhob mus tshawj mas yog nej txhob mus, nej tuaj tos peb no, peb muaj ib pluag mov noj tuaj koom peb. Los nej yeej hais kiag tau rau lawv tias thov txim, hnub no peb yuav mus tshawj. Nej ua nej noj nej na, hnub no kuv yuav mus tshawj. Vim li cas? Vim peb lub neej qub twb faus hauv lub hav dej lawm. Nim no peb muaj lub neej tshiab lawm. Peb yog tus uas los saum ntuj ceeb tsheej los mus qhia txoj moo zoo rau tus yawm nplua nuj cov kwv tij. Vajtswv txoj lus hais tias cov ntseeg Vajtswv li peb no, peb tsis yog neeg ntiaj teb lawm, peb yog neeg qaum ntuj lawm. Nim no peb niaj hnub mus rau qhov txhia qhov chaw mus xa txoj moo zoo, peb mus li tus nplua nuj no hais kiag ntag. Txib cov uas twb tuag lawm mus, Anplahas, yog tsis tuag mus mas lawv tsis ntseeg li lawm. Nim no peb coj tib neeg los paub Vajtswv thoob lub qab ntuj no vim tib co uas tuag lawv mus qhia nkaus nkaus xwb, lawv thiaj li kam txais yuav Vajtswv xwb. Es nco ntsoov koj thiab kuv wb tsis yog sawv cev hauv lub ntiaj teb no, tab sis wb yog Vajtswv cov angel. Peb from the heaven mus qhia txoj moo zoo, ib yam li tus yawg nplua nuj no hais. Es tus yawg nplua nuj tshuav kwv tij coob heev lub ntiaj teb no, peb yuav mus qhia lawv kom lawv paub Vajtswv. Leej twg yog tus nplua nuj cov kwv tij? Koj thiab kuv peb cov uas tawv ncauj ntag. Koj cov kwv tij uas koj niaj hnub qhia kom lawv txais yuav Vajtswv lawv tsis kam na, lawv khav hais tias lawv muaj vim yog lawv. Peb ua cas yuav txom nyem ua luaj? Cov no ntag yog cov uas koj yawm nplua nuj li cov kwv tij. Es nco ntsoov, koj lub neej twb tuag lawm, nim no koj muaj lub neej tshiab, es koj mus yog mus saum ntuj ceeb tsheej mus qhia rau cov no kom lawv paub Vajtswv. Es thov Vajtswv hlub peb kom peb nco ntsoov qhov no, hais tias peb niaj hnub mus qhia txoj moo zoo, tsis yog peb qhia leej twg txoj, peb tuaj saum ntuj ceeb tsheej tuaj qhia rau yawg nplua nuj cov kwv tij kom lawv paub hais tias muaj Vajtswv tiag tiag thiab muaj qhov chaw txom nyem tiag tiag, es peb yuav tsum txais yuav Vajtswv. Ib hnub peb ncaim lub ntiaj teb no, peb yuav mus nyob saum qhov chaw tau zoo. Es Vajtswv niaj hnub siv koj siv kuv peb, es peb twb tuag lawm, nim no peb nyob yog peb nyob pub Vajtswv lawm xwb. Es peb niaj hnub mus ua Vajtswv tes dej tes num, yog peb mus li tus yawg nplua nuj no hais, hais tias tsis yog ib tug tuag mus qhia mas lawv yeej tsis ntseeg li zaus. Es peb thiaj niaj hnub mus qhia lawv, vim peb lub neej qub twb tuag lawm, nim no peb muaj lub neej tshiab lawm, peb thiaj ua tau Vajtswv txoj hauj lwm. Peb thov Vajtswv. Peb tus Vajtswv, peb ua koj tsaug, ua tsaug uas koj pub peb paub koj, ua tsaug uas koj pub peb lub neej qub, lub neej liam, lub neej txog neeg txhaum tuag lawm. Es hnub no peb ciaj sia nkais li no yog lub neej tshiab ntawm koj. Es koj txoj lus hais txog tus yawm nplua nuj hais tias kom cia li txib Laxalaus mus qhia nws cov kwv tij, kom nws cov kwv tij los paub koj. Mas txiv Anplahas hais tias txawm ib tug tuag mus qhia los lawv yeej tsis ntseeg. Tiam sis tus nplua nuj hais tias no no no, yuav tsum yog ib tug tuag sawv rov qab mus. Es txij thaum ntawd los koj thiaj coj peb sab nqaij tawv uas txawj ua txog ua txhaum no kom tuag rau hauv tus hav dej. Tswv Yexus, koj los ua tus qauv tuag rau hav dej, sawv rov qab los muaj lub neej tshiab, tau txoj sia tshiab. Es txhua tus uas ntseeg koj yuav tsum muaj tus qauv ua kev cai yug dua tshiab no. Es thaum peb los yug dua tshiab hauv tus dej lawm, peb lub neej qub tuag lawm, lub neej tshiab rov qab yog peb lub lawm. Peb mus qhia koj txoj moo zoo, vim peb mus li tus tuag mus qhia koj txoj moo zoo kom lawv paub koj. Es thov koj foom koob hmoov rau peb sawv daws hnub no, thov muab koj txoj lus hnub no fij rau peb ntawm Tswv Yexus koj lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Đội Bethlehem Kids. Đại diện, đại diện, đại diện, đại diện. Một đại diện lấy bước lên trên này thôi ạ. Quá, mọi người cho nào con này. Cảm ơn Chúa. Ủa, lên luôn hả? Thôi lên luôn, đội Kids lên luôn. Lên luôn. Chúng ta linh động, bây giờ phải linh động thôi. Bây giờ xin mời đội Kids, đội